bonjour, donc voilà, je fais le point sur les 10 vidéos de la journée, donc regardez en même temps les oiseaux là derrière moi, de beaux oiseaux là qui sont beaux, lui là il est beau, c'est petit, hein. Et lui là-bas le jaune, donc voilà, j'ai fait 10 vidéos pour la 10e, je fais le point sur les 10 vidéos de la journée, donc n'hésitez pas à leur mettre à tous ces animaux des followers, sans plus comme ça ou comme ça, des commentaires, abonnez-vous comme ça je m'abonne, et n'hésitez pas à mettre la petite sur vos vidéos, et à très bientôt, bonne nuit, bisous.